Ég er með sítt dökkt hár, hvíta húð og persónuleika í brosinu. Stundum væri ég til í að slétta úr því, panta mér tíma hjá sérfræðingi, lækni sem fer á móti öllum gildum læknaðisins, skera eins í mig bara til gamans. Ég hætti að borða kjöt á sama tíma og fyrrverandi. Það var sameiginlega ákvörðun. Núna erum við hætt saman og ég byrja að fá mig blóðmör í sveitinni með kókomjólk. En bara eftir læknisráði. Ég er með járnskort. Ég kroppa eins í hársvörðin og athuga hvað leynist þar. Kannski padda sem getur hvíslað einhverju að mér. Ég vona að þessi hamingjusöm lúsafjölskylda. Það myndi ekki trufla mig. Í fyrradag vaknaði ég og stóð fyrir framan spegilinn og sá sæta lús skríða niður ennið á mér. Ég tók hana og setti í vaskinn. Pældi svo ekki aftur í því. En kannski hefði ég átt að leyfa henni að vera. Verða ástfangin og eignast börn og barnabörn. Allt á minn kostnað. Ég væri svo til í það, með bros á vör. Leyfa þessari fjölskyldu að sjúga blóð úr hausnum á mér. Er það ekki viðeigandi fórn? Fyrst ég er að háma í mig með blóðmör og drekk kókomjólk með og baða barnið úr mjólk móðurinnar og kyngi svo. Ég segi að það sé út af járnskorti en auðvitað finnst mér þetta mjög gott. Hvenær myndi ég hvort sem fara að gera eitthvað nema ég væri að fá eitthvað út úr því? Mér er farið að klæja í höfuðið og vinstri öxlin á mér er bólgin, öll marinn með hvítum hnullungum sem ég reyna að breiðja niður. Þetta er eins og fitukeppir, skær hvítir í miðju rauða marinu. Svo eru börn og barnabörn nágrannans fyrir ofan mig orðin allt of gráðug. Hætta ekki að sjúga meðan þau rífa í hárið á mér. Ég kom með úfið stutt hrokkið hár, mjög bólgin hársvörð og öxlin á mér lítur út eins og blóðmör. En elsta lúsin skríður niður að eyrun á mér og hvíslar einhverju svo fallegu að mér að ég fæ kökk í hálsinn og get ekki andað almennilega. Lúcia, lúsin mín er alsæl með stóran og rauðan maga. Ég fer með litla putta upp undir hnakkanum á mér þar sem elsta lúsin dvelur og ég klappa henni á bólginn mallan. Það er svo falleg tilhugsun að þær fá að lifa svo dásamlegu lífi þökk sé mér.